Kiapa kang ngoni parampuang di saat kita so sayang, ngoni bajao kong ngoni baalasan bilang so nda satu arah? Kiapa ngoni bagitu, eh? Kiapa lei ngana bacarita sendiri, berbagi kwa tu cerita, CS. Gini kwa, CS, kita mo cerita pa ngana. Kemarin kan kita to ada waktu luang dang. Jadi kita batelfon pa dia dang, kita batanya, "Ada waktu senggang nda? Atau waktu free?" Kong kurang kage dia talama sadiki, dia alasan mati, tit, tit. Aduh. Kong abis itu, CS, kurang kage dia bilang bagini, "Yah, sibuk. Sibuk kita no, ada urusan banya, mo babeking ini, beking ini, banya kerjaan dang." Kita bingung no, CS, itu. Kiapa? Jadi kita iko se mati dang. Tit, kita iko se mati itu telepon. Kita bilang, "Ah, biar jo, berikut jo." CS, nah, bilang tu kemarin dia bilang sibuk to. Ngana no, kita da lia dia da bajalang deng orang laeng kemarin. Cowok laeng, bagimana? Kita nda badusta, betul, CS? Hah, betul so. Masa lei kita percaya? Mar, mungkin sto bagitu no. Kong tu hari dia pangge pa kita baku dapa. Kong dia iko bilang no, "Yah, sampe sini jo tong dua pe hubungan. Torang dua so nda mo tatrus." Duh, CS, saki hati skali itu, bagimana? Fisik sa kita so kase samua, mar dia nda, dia respon yang bagitu pa kita, CS. Duh, bagimana, eh, itu, CS, ta mo bilang? Begini sto kang, dan kita ada simpanan, dia lei ada, sama-sama no. Aduh, so salah kita rasa nasihat pa ngana bagitu, CS. Ngana kote kurang sama deng dia, aduh, pelatih, ngana pelatih, dia cuma murid, aduh, parah. Kita tahu ngana pemain, eh, sorry, kita mantan pelatih. Eh, sorry, kita mantan pelatih.